Kabar duka datang dari Emeril, putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Emeril dikabarkan hilang saat berenang di Sungai Ari, Swiss. Ia dikabarkan berenang beserta adiknya. Emeril Khan Mumtaz atau sering disapa dengan Emeril merupakan putra sulung Ridwan Kamil, seorang gubernur Jawa Barat. Emeril dikabarkan hilang terseret arus sungai di Ari, di Swiss, Kamis pada tanggal 26 Mei 2022. Emeril berangkat ke Swiss bersama ibundanya dan juga adiknya, beserta rombongan lainnya. Tujuan utama mereka berangkat ke Swiss adalah untuk mencari tempat pendidikan di mana Emeril akan melanjutkan pendidikan S2-nya. Namun tiada disangka, di saat Emeril dan adiknya beserta ibunda dan rombongan lainnya berenang di Sungai Ari, Swiss, naas menghampiri pemuda 23 tahun tersebut. Emeril terbawa air sungai dengan arus yang sangat deras. Meskipun teman-temannya berusaha untuk menyelamatkan dan menolongnya, tetapi ia tetap terseret oleh arus air yang sangat deras tersebut. Sungai Ari merupakan sungai yang sangat jernih dengan arus yang sangat deras serta terpanjang di Swiss. Sudah sejak lama, Switzerland atau Swiss terkenal dengan keindahan alamnya yang memukau. Salah satu keindahan alam yang dimiliki Swiss adalah Sungai Ari atau Sungai Aar di kota Bern. Sungai terpanjang di Swiss tersebut mengalir di sekitar tiga sisi kota Bern. Sungai Aar tersebut mencirikan pemandangan indah kota tua Bern yang telah menjadi situs warisan dunia UNESCO. Dengan sepanjang 288 km yang dimiliki, Sungai Aar juga memiliki arti khusus bagi orang Bernese atau masyarakat yang tinggal di pegunungan Elfenbernese. Sungai Ari atau Sungai Aar merupakan salah satu destinasi wisata yang sangat menarik di Swiss. Selain memiliki air yang sangat jernih, ia juga sebagai tempat wisata yang dijadikan sebagai tempat berenang di saat musim panas tiba. Saat ini Emeril masih dalam masa pencarian. Sebelumnya Ridwan Kamil sedang berada di Inggris dalam rangka kunjungan kerja. Di saat ia mendengar kabar hilangnya sang anak, ia langsung berangkat ke Swiss untuk menemui keluarganya di Swiss.